ja tänake poole pealt Taanu Pekko ka kohe jõuab selle meie Kaupo mikrofoni juurde. Enne sinu nagu oluliselt rõõmsam, palju õnne. Hea muidugi, et võit on ikka. Teenitud võit täna, võit vist küll öelda. Ja kui on nagu olnud kunagi sellist välja võideldud kolme punkti, siis täna vist oli selline mäng. Oled sa nõus? Jaa, absoluutselt. Väga raskelt tuli see võit tegelikult. Et, aga oligi, kaitses pidi need meetrid ära tegema jooksma ja selline töövõit. Et tähtis oli siit kolm punkti kätte saada. Ilmselt ajas natuke meeskonna vihaseks ka see eelmise vooru mäng ja kaotus. Jaa, et eks Koppel pani siin südamele mõnel mängil, et kuidas võiks mängida, mida paremini teha ja pidin ise seal rohkem nüüd pärast trenne ja marjutan mingid asju, aga näed, andis võib-olla tulemust, et rohkem pingutama. Teie jaoks kindlasti selles plaanis ka oluline, et kui mängude graafikut vaadata, järgmine on Kuressaare, siis on päris keerulised mängud tulemas, et te ei hakkaks jälle nii-öelda sabas jooksma, nagu juhtus eelmisel hooajal. Jaa. Et ma arvan, et tegelikult see aasta on kõik mängud juba rasked, et siin ei ole sellist, et lähme kedagi nagu kergemalt võtma. Kas või see Tallinna Kalevi mängi näitas, et me küll domineerisime, aga lõpuks on kaotus. Aga samas see, et saime see kord natuke parem minema keemine aasta, et see on nagu ka positiivne. On seda tunda ka, millest on palju juttu olnud, et see sunnitud paus on nii-öelda meeskondade vahel tõmmanud oluliselt väiksemaks, et mingid meeletud erinevusi tegelikult ei olegi siin liigas enam? Mitte raske vastata, võib-olla mitte, et ma arvan, et juba see aasta üldse OEL juba need võistkondelt küllaltki võrdsemad, et aga võib-olla küll jah, et see just mõtlen, et tipud, et võib Flora ja sellised, et neil see võib-olla mängurütme ei nagu enne parem, et said ju head treening mängud enne OEL-ga, et aga noh, tingmused on võrdsed ja selle taha noh, pugema või midagi ei hakka, nii et nüüd ega muud midagi, kui tuleb sellele kolmele punktile lihtsalt tabelisse ja järjest lisa juurde saada. No midagi, täpselt. Aitäh sulle, jõudu!